Provincial Tourism, Culture and Arts Office Canalbay nakapagrehistro ng 3.7 milyones na domestic asin dayuhan na turista na nagbisita sa Albay kang nakaaging taon. Albay Young Farmers Organization Incorporated may sobra 300 na mga kagamitang pang-uma, asin man iba-ibang klase nin banhi ang itatao sa mga eskwelahan sa 3rd District an Albay bilang suporta sa Brigada Eskwela 2025. Insentibo kan gobyerno provinsyal kan Albay para sa mga atletang inilaban sa palarong pambansa asin palarong Bicol, naguli nin medalya naresibin na. 3-month formation and missions program ipiglansar kan Legazpi Diocese. 200 pesos na dagdag na minimum wage pasado na sa Kamara de Representantes. Jasmine na bagong non-teaching positions sa mga pampublikong eskwelahan inaprubaran kan DBM. Police Box Community Precinct ipapasarado ni PNP Chief General Torre para masiguro na naglilibot ang mga pulis. PBBM uyo na dakul pang dapat na pakarayon sa Public Transport Modernization Program. Israel nagbalos din airstrike sa Syria matapos ang pigsasabing pagpapaputok ng mga projectile missiles. Baretang Sports, rematch kan Pinoy na si Charlie Suarez at si Mexicano na si Emmanuel Navarrete. Ipinag-orden kan World Boxing Organization matapos na ideklarar na no contest an sa idang kontrobersyal na laban kan Mayo 10. Sa detalyes kan mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Maabot sa sobra 3.7 milyon na domestic asin foreign nationals na turista ang nairehistro kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office or PTCAO na nagbisita sa probinsya ni Albay kanakaaging taon. Sigun kay Tourism Operations Officer 2 Mary Ann V. Collier sa ginibong Provincial Statistics or Statistics Committee or Committee meeting kang nakaaging aldaw, may sobra 1.4 milyon na turista ang nagbisita sa probinsya asin naggastos sa mga akomodasyon o mas bidbid bilang overnight visitors. Base pa sa datos ka Department of Tourism Accredited Tourism-related establishments, nasa sobra 1.3 milyon naman ang mga domestic tourist, asin sobra 17,000 na mga foreign nationals ang nagstar sa mga hotel. Mientras na nasa sobra 2.2 milyon naman ang mga pigaapod na same-day visitors o nagbisita sa mga pasyaran aron kan Cagsawa Ruins, Sumlang Lake, Mayon Skyline na siniba pa. Sa kabilugan, nasa 2.2 milyon ang mga domestic visitors at nasa 14,000 naman ang mga bisitang foreigner sa probinsya ni Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa sobra 300 na mga kagamitan pang-uma asin man iba-ibang klase nin binhi ang ipapanao kan Albay Young Farmers Organization Incorporated o AYFO sa mga eskwelahan sa 3rd Distrito bilang parte kan sa indang suporta sa Brigada Eskwela 2025. Sigon sa AYFO, ang kada eskwelahan makakaresibin nin sarong set nin garden tools asin mga pakete nin mga pisog nin gulay. Nasa 364 na tools set asin 3,740 na seed packets ang pigaasahang maipanao kan ahensya. Sa impormasyon inina ni katulong taon kan organisasyon na magtabang sa mga pampublikong eskwelahan sa paagi nin mga inisyatibong pang-agrikultura basado naman sa programa kan Department of Education na gulayan sa paaralan program. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Naresibina kan mga atletang inilaban na si Daguli nin medalya sa palarong pambansa asin palarong Bicol ang insentibo hali sa gobyerno probinsyal Kanalbay. Sa ginibong seremonyas, nakaresibi ang mga nakakuanin bulawan na medalya sa ginibong o sa palarong pambansa nin 15,000 pesos, 10,000 pesos naman na naguli o ang naguli nin mga silver na medalya asin 5,000 pesos naman para sa mga bronze medalist. Mientras na ang mga nakakuanin bulawan na medalya sa palarong Bicol, nakaresibi din 5,000 pesos, 3,000 pesos naman sa mga silver medalist, asin 2,000 pesos naman para sa mga nakakuha ng bronze na medalya. Tinumando ni Governor Glenda Bongao na ang insentibo basado sa bilang kan kada medalya na ginana kan mga atleta. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gigibuhon kan Albay Provincial Health Office o APHO as in Department of Health o DOH Bicol ang mobile blood donation sa Hunyo 11, 2025. Katakod kan selebrasyon kan World Blood Donor Day sa LCC Events Hall sa Legazpi City poon alas 8 nin aga sagod alauna nin hapon sa pakikipagtabangan naman sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Sigon sa APHO, maawot kaini na madagdagan ang supply ni dugo sa probinsya nin Albay asin maipaaram sa publiko ang importansya kan voluntary blood donations. Katakod kaini piging ganyar kan ahensya ang mga maawot magdonar nin dugo na magatindir kan nasabing aktibidad. Kan mga nakaaging bulan, matrayumpong naikondusir kan ahensya ang parehong aktibidad sa Albay Astrodome na nakarehistro nin 46 na nagdonar hali sa man iba-ibang ahensya. Dagdag pa kan ahensya pig lalao maninda na magkaigwanin mas halangkaw pang turnout ang gigibuhon na blood donation activity asin tinaawan doon pa na ang kada donasyon madaranin pag-asa asin makakaligtas nin mga buhay. Sarong ina ang nangapuda din tabang para sa iyang bunsong aki na si 3rd Abril, 16 anyos, na nasa nangunyan, nasa o nakikipaglaban sa helang na acute myeloid leukemia o AML. Dahil sa seryosong kondisyon ni 3rd, napilitan na magpundoan o sa pag-aadal, asin sa kunyan nakaratay sa ospital. Ang sa iya gina, si Rochi Abril, 39 anyos, asin sarong dating canteen worker, iyo ang solo parent asin ngunyan wala nang hanap buhay. Sa entrevista kan programang Tabang Ora Mismo, ako Bicol Party List, pig istorya ni Mrs. Rochi ang kanipisilan na isinapar ninda. Wala siyang ibang manalaoman, solo niyang pigpapasan ang gabos para sa aki. Pero sa medical na tabang, nangapudan man siya ni platelet donors, particular na kan may blood type A+, dahil nangangaipo si 3rd nin dai mababa sa 10 unit kan dugo para sa iyang medikasyon. Matapos ang diagnosis kan Marso 2024, nagsairarom si 3rd sa chemotherapy poon Agosto sa Nobyembre. Alagad kan Mayo 2025, bigla ining naglala. Nagsuka ni dugo asin may mga bukol na nahiling sa iyang mata asin payo. Dailan digdi, kay puhan niyang sa girara ipairarom sa chemotherapy asin blood transfusion. Tulos man na nagresponde sa Ako Bicol Party List o nagresponde ang Ako Bicol Party List sa pangangalot ni LV Sedeño, coordinator kan Ako Bicol sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Tulos na ginibo ang tabang sigun kay Celedonio o kay Sidonio, dai papabayaan si 3rd asinan sa iyang ina kan partido. Simbag pa ka na Bicol ang gabos na gasto sa ospital. Makikipag-coordinar man ini sa PNP asin AFP para sa platelet donors asin i-coordinate sa Bicol Cancer Center para matutukan ang mag-ina.
Siniguro man ni ako Bicol Representative Saldico na ini sarong sentimo o ni sarong sentimo dahil kaipuhan bayadan kan pamilyang Abril matang sinda naka-confine sa BRHMC. Sigun kay Congressman Saldi, nasabutan niya ang pigaagihan ni Mrs. Rochi bilang sarong magurang. Istorya niya na makulugod or makulog mahiling ang aki na nasasakitan kaya dapat warang ina o ama na mawaranin paglaom dahil sa nasa gastos sa pagpapabulong. Dagdag pa niya, ang kasong arog kay ni ang nagbubusol sa iya para isulong ang zero billing program kada Bicol sa BRHMC tanganing masiguro ang serbisyong medikal iyo ang abot kan lambang pamilya na nangangaipo. May babayadan na nasa 3 milyon pesos sa Ewa Beso Corporation ang gobyerno lokal kan Ginubatan Albay alagad preparado na ini mantang magkakaigwanin supplemental na 7 milyon pesos para sa bilog na taong 2025. Sa entrevista kan DZGB News kay Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, sa iyang sinabi na nakapreparar na ang 3 milyon pesos na ibabayad sa Ewa Besu para sa Waste Management Disposal Collection. Magpoon kan Enero sagkod Abril, mantangan para sa bilog na taong 2025, maalokar nin 7 milyon pesos ang LGU. Matatandaan ka nakalihis na simana naraot ang sarong garbage truck na nagkukolekta kan basura sa mga barangay. Mantang sa ngunyan, operational na ini kung kaya naghahabol na sinda nin pagkolekta kan mga basura. Sinabi ni Garcia na duwang garbage truck ang regular na naghahakot nin basura aroal daw bilang pagsunod sa Ecological Solid Waste Management Act kan Ginubatan. Pagkagarota ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang inaugurasyon kan bagong PRO5 Multipurpose Building o Anbaltog Building. Sigun kay Dizon, katuyuhan ka nasabing transient house na makapagtaon in safe as in komportabling lodging para sa mga police personnel hali sa mga probinsya na nagkakaigwanin ensayo, nagklase o kaya nagkaigwanin official duty sa rehiyon. Sinabi niya na kompleto ang edipisyo sa mga essential amenities na masirbing testamento sa commitment kan PRO5 sa well-being as in development kan sa indang mga personahes. Mientras, apuera kan bagong multipurpose building, pinag-aguraran man o kasuod ma ang solar-powered water system kan PNP Police Regional Office 5. Ipiglansar kan Legazpi Diocese ang 3-month formation and mission program bilang pagtaonin onra sa grassroots faith communities bilang parte kan 75th anniversary celebration kan diocese. Ang aktibidad papanginotan kan Diocesan Commission on Ecclesial Communities. Magpoon ngunya na Hunyo sagkod Agosto 2025. Sa Diocesan Circular Number 22, Series of 2025, ipig-inganyar ni Obispo Bong Bailon ang gabos na paratubod na magpartisipar sa mga aktibidades. Kasabay sa mga aktibidades, iyo ang mga minasunod. Diocesan Pentecost Celebration sa Hunyo 8, 2025 sa Ligao City Gymnasium. Magkakaigwaman nin simultaneous Vicarial Sakop Day celebrations na may temang biniyayaan sa Hunyo 14. Gigibuhon man sa Hunyo 5 sagkod Hunyo 6. Ang Parish Mission Team Training Facilitators Seminar Workshop na may temang inaantabayan sa St. Vincent Ferrer Parish, Bigaa, Legazpi City. Mientras magkakaigwaman nin Diocesan Commission on Ecclesial Communities Mission Sending Gathering na may temang sinusugo sa Agosto 9 ngunya na taon. Nagpaabot sa iyang bilog na suporta si Albay Governor Glenda Ongbongao kay Margaret Siet Briton tubong Tabaco City na marepresentar sa rehiyong Bicol sa Miss Grand Philippines 2025 sa Hulyo 16 ngunya na taon. Si Briton at saro sa 27 opisyal na kandidata na malaban na tanganing masungkit ang prestiyosong korona kan Miss Grand Philippines na presenteng na kay Miss Grand International CJ Opiasa.
Sa presente, nasa probinsya ang kandidata tanganing ipreparar ang sa iyang advocacy video asin nag-e-ensayo kan sa iyang talent na ipapahiling sa kompetisyon. Biantras na ang Miss Grand Philippines gigibuhon sa Hulyo 16 sa Mall of Asia Arena. Presente pang pinagagamit kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang newly constructed Disaster Command Center kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa Barangay Salvacion, Daraga, Albay. Sigun kay APSEMO asin Albay Provincial Engineering Office, Officer in Charge, Engineer Dante Baclao, hinagad kan LTFRB ang temporaryong paggamit kan Command Center bago pa ang COVID-19 pandemic. Alagad sa ibong kan formal request sa provincial government na halion ang impounded vehicles. Daipanin kasimbagan ang LTFRB manungod digdi. Yan ang mga primerong parte kan mga bareta, abangan sa masunod at Bareta National bila ibang nasyon, sports, asin di ba pa, makalihis kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Sa mga detalyas kan bareta sa lado national, pasado na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Kamara de Representantes ang propwestong dagdag na 200 pesos sa aldawan na minimum wage. Sa botong 172 na pabor, daing kontra asin sarong abstention, inaprobaran kan Kamara ang propwestong Wage Hike for Minimum Wage Workers Act o House Bill 11376. Sa iraram kan propwesto, ang daily rate kan gabos na minimum wage workers sa pribadong sektor, anuman ang employment status, asida sa agricultural sector man o bako, maitaas sa 200 kada aldaw. Ang mga
o maitaas nin 200 kada aldaw. Ang mga saradit na kumpanya pwedeng maghagad nin insentibo sa Department of Labor and Employment or DOLE para makasunod sa pag-itaas. Exempted man sa implementasyon kan wage hike ang Barangay Micro Business Enterprises or BMBEs. Ang si isay man na individual o kumpanya na dai magsunod, mamultanin na 100,000 pesos, sagkod 500,000 pesos o makukulong nin 2 sa 4 na taon. Ang ultimong legislated wage hike ipinautob ka ito pang 1989. Ang Senado nagpasarma nin legislated wage hike bill asin nagkantidad o nagkakantidad na aumento nin 100 pesos kada aldaw sa minimum wage. May go signal na ang Department of Budget and Management o DBM para sa pagkrear ng 10,000 na non-teaching positions sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Ini ang anunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacanang, susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ariglaron asin pakarayon ang sistema kan edukasyon sa nasyon. Sigun kay Castro, ang 10,000 na mga bagong posisyon apwera pa sa 16,000 na teaching positions na binuksan ngunya na school year 2025 to 2026 na pinag-anunsyo kan DBM. Ang mga kukuhaon na empleyado sa bagong non-teaching positions may titulong Administrative Officer 2 na may salary grade 11 asin ibubugtak sa mga elementary, junior asin senior high school. Sinabi ni Castro na sa paagi kan mga bagong posisyon, mas tututukan na kan mga paratukdo an sa indang pagturo sa indang mga estudyante dahil hahaliw na sa mga ini ang mga trabahong bako talaga dapat sa inda o ang mga administrative asin ancillary tasks. Aprobado na sa Commission on Appointments or CA ang appointment ni Department of Transportation or DOTR Secretary Vince Dizon. Presentar ni Committee on Transportation Chairperson Lani Mercado ang motion para kumpirmaron ang appointment ni Dizon. Wala manin kontra o nagkontra kaya inaprobara na ini sa plenaryo. Apwera kay Dizon, kaibanan man sa naaprobaran ang appointment iyo sina Civil Service Commission Commissioner Luis Menardo o Menrado Pangulayan asin Commission on Audit Commissioner Douglas Michael Malilin. Kinonpermarman kan CA ang 86 na General Flag Officers asin Senior Officers kan Armed Forces of the Philippines. Inuyuna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang posisyon ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na dakol pang dapat na ariglaron sa Public Transport Modernization Program. Ini ang sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod kan meeting ni Presidente Marcos asin ni Secretary Dizon kung saan piglatag ang mga problema asin ang kakulangan nin kahandaan kan mga driver asin operator sa modernization program. Sigun man kay Castro, dakol ang isyong ibiniklad ni Dizon sa presidente na dinangog man kaini kay bahana ang dapat gibuhon para maging matanos ang implementasyon kan programa. Pero piglinaw kan opisyal na padagos pa man giraray ang PUV modernization program asin pigahanda sana ang gabos na stakeholders para sa mas marhay na implementasyon. Sinabi niyang dapat na adalanin marhay ang programa pati na ang piglalaoman na problema bago dagos na ipautob ang programa. Kaibahan sa mga pinag-unambitan ni Dizon sa presidente, ang matanos na pamamahala sa operatiba o kooperatiba para sa mga jeepney operator, maghanap nin mas baratong suppliers as in manufacturers na mga lunadan. Kakayahan kan mga kooperatiba na makabayad sa pautang o loans as in pagpakarhay kan local government units sa ruta kan modernong jeeps. Tinauan maninduon ni Castro na habo ni PBBM na madifisilan ang mga operator asin tsuper kung ipipirit ang modernisasyon kaya kaipuhan ang mas hararom na pag-aadal tanganing maging areglado asin pulido ang implementasyon kan programa. Nagkapirang police box asin community precinct ang ipapasarado ni Philippine National Police o PNP Chief Nicolas Torre III para masiguro na naglilibot ang mga pulis bilang parte ini kan kampanya para pakusugon ang presensya kan mga pulis sa tinampo. Sigun kay Torre, kung wala manin investigasyon sa PCP o
Investigasyon sa PCP, dapat nasa police mobile ang mga pulis. Pugulan sa indang radyo para magpatrolya. Napag-araman na nagiging tambayan na sana kan mga pulis ang PCP. Kaya tanganing masiguro ang serbisyo publiko kasabay kan pagpapakusog sa 911 hotline. Sinabi ni Torre na pulis na mismo at marami sa mga tao na nangangaipo nin tabang. Pinatanidan kan Bureau of Fire Protection o BFP ang publiko may kinaaraman sa naglalakop na pekeng job postings para sa mga profesional na profesional na paratukdo na pigsasabing pigkukoa bilang fire inspector. Piglaro kan BFP na unofficial as in inaccurate ang impormasyon na nagsisirkular sa social media may kinaaraman sa hiring nin professional teachers for the position of fire inspector sa paagi kan lateral entry as in may bulanan na sweldo na 49,528 pesos. Piglinaw pa kan ahensya na ang mga job posting bako lehitimo as in bako hali sa saindang mga opisyal na social media platform. Para sa detalles kan mga bareta sa ibang nasyon asin Baretang Sports, nasa linya si News Director Mar de la Cruz. Naglansan ng airstrike ang Israel sa sur na parte kan Syria matapos ang report na duwang projectile missiles ang pinaputokan Syria pasiring sa Israel na daiman nagdaranin danyos. Inakusarang kan Israel si Syrian Interim President Ahmed al-Shara na bigasabing responsable sa mga pag-atake. Alagad sinabi kan Syria na ang mga airstrike sarong pagsuway sa sendang soberanya asing kamautan na pabagsakon ang nasabing nasyon. Nagiramduman na puhon kan puminagsak ang remen ni Bashar al-Assad kan Disyembre 2024. Pinakusog kan Israel ang mga ofensiba sa ini kontra sa Syria. Bago pamalinaw kung siya nasa likod kan pagpaputok ang nasabing missiles, asin nagsayo maman ang Syria na kumpirmaron kung hali mananggad ang mga inisa sa indang teritoryo. Kasabay kay ni tininuman kan United Nations ang mga pag-atake sa Israel. Mantang ipinahayag kan Estados Unidos ang pagpawi kan mga padusang ipinataw sa Syria punta kan civil war na guminadan ng sobra 600,000 na katao. Sa ladong ng karawat sports, nagiraray na maglalaban sa boxing ring para sa super featherweight title ang Pinoy na si Charlie Suarez at Mexicano na si Emmanuel Navarrete matapos ipagurten kan World Boxing Organization o WBO ang tulos na rimas kan duwa. Ini matapos na bawion kan California State Athletic Commission o CISA ang kontrobersyal na panggagana ni Navarrete. Ay nagtampig deklarar na gana si Navarrete via technical unanimous decision sa ikawalong round kan laban kontra sa Pinoy boxer Kamayo J sa Pichanga Arena sa San Diego, California matapos pundon ang laban dahil sa dahinay pagpadagos ni Navarrete ang laban dahil nagsapan ng dakulang lugad sa itaas kan sa iyang walang kiray na inisyal na pigdeklarar kan referee na kausa kan accidental headbutt. Bago pundon ang laban, lamang sa scorecard ang Mexican boxer dahil kaya pigdeklarar siyang gana. Alagad na iling sa replay kan laban na ang sinapar na lugad kan Mexicanong boksingero hali palan sa malinig na suntok na binutasan kan walang kamao kan Pinoy boxer sa ikanom na round kan laban. Kalakot kani nagboto unanimously ang komisyon na mamahala sa title fight na baliktadon ang panggana ni Navarrete bilang no contest kasunod kang ginibong review sa laban. Bilang resulta, mantinidong undefeated ang Pinoy boxer na may malinig na record na 18 gana kung sa 10 digdi ang ginana niya via knockouts. Yan ang mga dagdag na bareta from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Para naman sa kabugtakan kan panahon, nasa linya ng Pag-asa Legazpi. Pag-asa? Diyos marahay na pagkagapos, ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa enterong Luzon dahil ang kayan digdi sa Kabikulan. Makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagulgol. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na halis sa sur-sulno pan sundo sa sur ang
pamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang kabikulan, magiging banayat sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura tigil umampoon 26 sagkot 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:17 ning pagkaaga. Asin masulunop at yan na alas 6 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Almoela reporting live validity sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat Pag-asa. Yan ang kabilugan kan mga Bareta sa Bareta Alas 7. Salamat kan sa indong pagantabay. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako pa po si Aian Plopenio. Masunod ang hapot kay iba si Henry Maceda. Yan ang DZGB Bareta Alas 7.